Le séolá tá angel fós trína chéile faoin méide tháinig si a go le ráinné idir Stefan agus soracha. Maidí mai angel? Cím tá tú? Gydí mar a tátú. Bhfuil ahmed a gearta, angel? A chalan í áile, chunas atá sé bhar maidin. Níl caiir bíor in Stefan? So, bhótáil a nocht. Se? Tá sé dachar ebrúach cén duine ar chóirfáil ré leis. Mas tú? Tá má go a ghlacu le a chóirle. Faoi daran. Sé. Níor cheart a bhí mí bhainte leis. Go má leisce leis an eisna agus má. Is lead an dása é a thoracha. Déad fá níos measa na daran na dhéanamh. Well, Jeffmid. Slán go fólín. Stefan? Se, angel. Stefan, well, Tás a gosorcha. Well... Mi sé go soracha? Ní le chorbe. Oh. Cuirann si mo griffúr a gcuoine dom. Tá si go deas nach chuil. Oh, tá. Iontas as. So, a bhfuil beagán yoga dhéanamh lom sa seama ghlachiachta? Oh. Befriála me sin, Stefan. Bhfuil beag an yoga dhéanamh lom. Sa siomra ghlachiachta. Ken cha bhfuil tú? Callum? Anna cuairtú eibire sa sorcas tá tú? Ní ha. Bhfuil tusa? Ken obair an tú ar éon chuí? Spanal tar má? Má gobar san áthir lenin de canning? Banal tro, ba? Se? Má chluigan, an bhfuil banal tro sa teach bhfuil. Sílim gur doctor a bheith díthart sa caisio? Martin? Well, tesa ten, fur Connemara, you stop for Bilo. Oh, hello, Jorge. East bommetje. Fi me Gaeilge go go lat puné. Fi me mí winche lat. Tá tú tá. Bhí mis chuiste chuirte. Scarabé, tá ma bore. Má go leor? Má go leor. Éist bommete. Cair. Van go bheith tún cin seo? Angel, ceir it. Bhfuil beag an yoga a dhéanamh lom. Sa siomra ghlachiachta. Bhfuil beag an yoga a dhéanamh lom. Sa siomra ghlachiachta. Oh! I deireadh an téolé bei duine amháinna fágála tí. Ach, cén duine? Martin. Stefan. Angel. Stefan. Martin. Stefan. Níl an clifa.